awng sharawng ai, chyoi pra ai hte, chyoi pra ai hte, Karai Kasang ra ai hkungga, sharawng awng ai hkungga hpe daw jau nga mu. Dai gaw nanhte myit masin a daw jau ai lam re, dai gaw. Myit masin a daw jau ai lam. Myit masin a daw jau ai lam gaw ndai hkumhkrang, ndai hkumhkrang kaw na shinggan de shani shagu na, dai gaw anhte hkungga rai nga ai. Ya ngai ga shaka dingsa hta e, ga shaka dingsa hta hkungga nga jang, hpa baw lawm ra i nga yang, sagu lawm ra, lama ma lawm ra. Ya nga, hkungga nga jang e, hpa baw galaw ra i nga yang she, hkungga nga jang e, sagu hkungga, shing rai na Karai Kasang masat da ai lama ma hpe la sa ya. Yang Karai Kasang masat da dusat hpan manga nga. Yang gaw, dai gaw sagu, bainam, dumsu, urau, uhkrudu. Dai gaw Karai Kasang masat da ai dai hpan manga hpe la sa ya. La sa na he Karai Kasang hte mahku mara ai, Karai Kasang hte matut mahkai na matu, Arun wa gaw, dai gaw ahkinjawng wa gaw matut nkau matut ya. Seng wam nga yang seng wam a matu mara, shi gaw dai sagu bainam hpe sat nna, dai hpe sat nna seng wam a matu le chyoi pra htum ai shara de shang ra, dai gaw hkungga nawng ai. Yang gaw dai hkungga gaw kaning re re ni nga yang e, n daw hten ai n mai re, san seng ra, san seng chyoi pra ra, ra n rawng ai hkungga rai ra, tsawm htap ra ai. Dai shaloi she Karai Kasang hkap la ai. Yang gaw dai hkungga hpe hpa baw galaw ai ni nga yang e, hkungga gaw mai lawm ai nga ai zawn, hkungga gaw n mai lawm ai nga. Hkungga gaw n lawm ai ni gaw hpyi ni, bai nna maza hkyi ni n lawm ai, pu sinkan lawm ai, i, kaga lam ning lawm ai, rai timung, hpyi ni kaga, mun ni, dai gaw n lawm ai. Dai ni gaw shaw kau ra. Dai majaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai nga jang, ntsa lam hpyi rai nga ai, ntsa lam mungkan ga a lam ni, ntsa lam mungkan ga a shinggyim masha, hpa baw ngu na i, amyu lam, kaga htunghking, mungkan ga na htunghking lam hpa n lawm ai. Nawku ai ngu jang n lawm ai. Dan na maza, maza ngu ai Karai Kasang a man hta matsat shabat re ai lam ni, anhte a arawn alai le, kyang lai le ni, dai lam ni hte n mai nawku ai. Maza lawm mi hte n mai nawku. Dai hpe manu mana kasin shatsawm kau ra, kasin shatsawm na she hkungga shatai ra. Dai shaloi she hka hte kashin ai, kashin ngut ai hpang she, hkungga hkungri ntsa mara, hkungri ntsa mara ngut ai hpang she, dai wan hte nat na hkungga nawng ai. Dai shaloi dai hkungga gaw manam pyaw ai hkungga tai ai. Rai yang gaw, dai hkungga gaw hkru ma ai shaloi dap byin ai, dai dap hpe gaw zing da ya. Ya dai ni anhte a nawku ai lam mung, lani mi na nhtoi hta Karai Kasang zing da ai. Anhte a daw jau ai hkungga, lani mi na nhtoi hta, shani shagu na anhte a asak hkrung lam, anhte a daw jau ai hkungga hpe zing da ya. Dai hte na hkungga hpe mung hpa baw galaw, dai dap hpe hpa baw rai, zing da ya, Karai Kasang masat da ya, ngu lachyum re. Dai shaloi she, dai de du na. Nang gaw san seng ai hkungga hte nang dai hkungga de n du wa, wan nat hkungga de n du wa. Rai yang e, ya dai ni anhte asak hkrung lam hta hpa baw tsun mayu ta ngu shaloi, nawku ai lam jaw ra, nawku ai hkungga jaw ra. Hkungga shut jang, anhte nawku ai lam gaw lachyum n nga. Dai majaw hkungga jaw ra, nawku ai nga jang, hkungga lawm ra ai, mi tsun sai i, ga shaka dingsa hta nga, sagu bainam u ra, Karai Kasang masat da ai lam hpe lawm ra. Ya dai ni gaw anhte kamsham ai, ya dai ni Yesu Hkristu ga shaka nnan hta gaw, ya dai ni nambat langai hkungga gaw Hkristu lawm ra. Ya dai ni anhte nawku ai hkungga ngu jang, nang hta gaja wa hkungga majing rai nga ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai, htinglai mai ai wenyi gaw Hkristu a wenyi rai. Dai majaw Yesu Hkristu a asak wenyi hpe sha n lu ai wa gaw Karai Kasang hte n seng ai. Kawa Karai Kasang hpe Aba ngu ai lu shaga lu ai wenyi, Hkristu a wenyi hte rai yang she, anhte gaw Kawa Karai Kasang man hta htinglu htinglai lu ai lam re. Dai majaw nambat langai, Yesu Hkristu lawm ra, anhte nawku ai lam, anhte asak hkrung lam hta, anhte a daw jau lam hta, Yesu Hkristu n lawm ai, Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la madu majing hku na, myit mu myit hkut hkap la ai lam, yin la ai lam n nga rai yang, lu da ai lam n rai yang, anhte hkungga gaw, gade mi daw jau tim, gade mi a lu bang tim, gade mi Karai Kasang mai kaja lam daw jau tim, Karai Kasang man hta asung n shang ai, Karai Kasang man hta masat masa n nga ai. Dai gaw nambat langai anhte lawm ra na hkungga. Rai yang nambat lahkawng gaw bai anhte hpa baw hkan wa ra i nga yang she, anhte a asak hkrung lam, ya dai mi tsun sai, shani shagu na anhte a asak hkrung lam hta nang ngai hkungga re. Ya dai ni Hkristu ngu jang, anhte asak hkrung lam Hkristu lawm jang, anhte nan hpa baw rai na rai? Hkungga re ai, ngu hpe chye na rai. Ya dai ni ndai sa nawku ai shara hta mung, hkungga gaw kadai ra, nang re ai. Karai Kasang hpe nawku ai hkungga nang re. Yang gaw ndai ahkying aten ladaw kaw sha i, ndai nawku jawng kaw sha i, ndai nawku ai shara kaw sha hkungga i, n re. Shinggan pru wa tim, nang gaw shani shagu na asak hkrung lam hku na hkungga re. Dai majaw hkungga tai lu na matu gaw, daw jau ai kaw na sa wa. Daw jau ai gaw nawku ai, nawku ai kaw na gaw daw jau ai, daw jau ai kaw na hkungga hte byin ai. Rai gaw nawku ai ngu de du na matu gaw, nawku ai lam gaw tsawra ai lam re. Tsawra ai lam re. Tsawra ai lam rai yang she nang, daw jau ai ngu n-gai du na. Karai Kasang hpe nawku ai ngu de du na. Tsawra ai hku na rai yang she, Karai Kasang man hta manam pyaw ai hkungga ngu ai lam. Dai majaw nawku ai lam ngu ai gaw, tsawra ai lam re. Tsawra let daw jau ai lam, tsawra let galaw lam, tsawra let Karai Kasang magam hpe galaw lam, tsawra let shi hta sadi dung ai lam, tsawra let shi hpe ahkyak tawn ai lam, tsawra let shi hpe daw jau ai lam, sak jaw ai lam, dai re. Dai majaw, nawku daw jau ngu ai. Anhte a shani shagu na, anhte a sak hkrung lam, anhte a myit masin, anhte a arawn alai gaw hkungga nawng taw re. Dai majaw, anhte gara hku hkungga nawng taw ai, grai ahkyak. Dai majaw, hkungga nawng ai ngu ai gaw, tsawra ai ngu ai, tsawra ai nga jang gaw, tsawra ai a lam a ga hpe madat ai. Dai majaw, hkungga ngu gaw madat mara ai hkungga. Madat mara ai hkungga. Yang gaw Abraham gaw Hebre 11 gaw, daw kaji 8 gaw yu ai shaloi, Abraham gaw Karai Kasang shaga la ai hpe shi lu ai, ga sadi hpe lu ai shaloi da, gara de sa wa na re n chye tim, kamsham ai hte madat mara let hkan sa wa ai. Ningpawt Ninghpang 12 kaji 1, 2, 3 gaw, Karai Kasang gaw na nnu yan n wa na nta kaw na pru nna ngai jaw na de ai, nga chyu de lagat jahku lu ai mung de sa wa su, ngu nna tsun ai ten hta, Karai Kasang a ga hpe madat mara let, gara hku sa wa na, kaning rai sa wa na re n chye timung, Karai Kasang a ga hpe madat let sa wa shaloi, nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan hte du shang wa nna, dai Abraham a madat mara ai hkungga a marang e, ya dai ni mungkan ting Abraham, Isak, Yaku kaw na, Yuda kaw na Yesu Hkristu shangai wa let, Yesu Hkristu hta kamsham ai ni yawng hkra, htani htana asak sumdam de ningnan de bai du wa chyeju hpe hkam la lu ai gaw, Abraham a madat mara ai hkungga a majaw lu la ai shaman chyeju re. Na a madat mara ai hkungga, nye a madat mara ai hkungga a marang e, masha wa, dum nta masha ni, masha makau grup yin, manang law law shaman chyeju bai byin u ga. Dai majaw, hkungga ngu gaw madat mara hkungga. Dai majaw, Shawlu hpe Karai Kasang gaw grai pawt, Samuela laika. Shi gaw yawng hkra majan ra gasat yang, yawng hkra langai mung n ngam hkra gasat kau yaw, ngu nna tsun dat ai. Amori masha ni gaw shanhte lam gaw grai jam jau jaw ai majaw, Karai Kasang matsing da ai da, shanhte hpe grai roi sha ai. Dai majaw, gara wa Karai Kasang matsing da ya, Hkanan mung kaw du ai hte, nambat langai shawng gasat na gaw ndai ni re ai da. Dai Amori masha ni atsai awai nan gasat kau u, ngu nna tsun ai. Rai timung, n gasat kau. Yang e, myihtoi wa sa wa shaloi, Samuela sa wa shaloi, kaning nga wa da ngu shaloi, ataw nang gaw kaning rai na wa me, ngai nga ngoi ai nsen na nga le, sagu bainam n baw ai nsen na nga le, ngu yang, Madu e, dai gaw Karai Kasang hpe hkungga nawng na matu, ngu na la wa re ai, tsawm grau ai, sagu bainam la wa re. Ataw yawng hkra gasat kau nga le, shi myit ai gaw kaja ai lam re zawn zawn gaw re. Kaja lam re zawn zawn nga i, Karai Kasang a matu da, shi matu pyi n re lu. Karai Kasang a matu hkungga nawng na matu ngai la wa re, nga tsun ai. Karai Kasang gaw hkungga shan hta grau madat mara ai hpe ra re nang n chye i? Kaga wan nat hkungga ni yawng hta shi a ga hpe madat mara ai hpe grau nna tsawra nga ai. Dai gaw kaga hkungga shan yawng hta grau kaba nga ai. Ya tsawra nu wa ni, madat mara ai hkungga, dai gaw nawku daw jau ai hkungga re. Ya dai ni anhte nawku ai, nawku ai ngu ai. Anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang a ga hpe nang ngai n madat ai nga yang, na a nawku ai lam gaw n-gup hte re. Sak hkrung lam hta sakse n mu ai. Dai majaw Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw, Mahte 15:7, 8 kaw ma lawm ai, Marku kaw ma lawm ai, Esaia kaw ma lawm ai, masum shara lawm ai langai nga. Dai gaw, sawt ai ni e, ngai hpang de nten de sa wa na, n-gup hte ngai hpe hkungga la ra galaw nga ma ai. Myit masin gaw ngai hte tsan nga malu ai. Shinggyim masha ni gaw da tara hta ngai hpe kaman lila nawku nga ma ai. Dai gaw, ahkyak ai re majaw masum lang ting ka da ai. Kaman lila n-gup hte nawku ai da. Myit masin gaw ngai hte tsan nga ai da. Dai majaw Karai Kasang ra ai gaw shi a ga hpe madat mara lam, madat mara lam gaw tsawra ai lam re. Madat mara ai lam gaw daw jau ai lam re. Dai daw jau ai lam gaw hpa rai? Nawku ai lam re. Ya ni anhte sak hkrung lam hta anhte myit yu ga. Anhte nawku ai lam gaw anhte laban shani jahkring mi na, mahkawn sha shakawn na, mungga madat la nna, dai hte sha ngut sai n re. Nawku ai ngu gaw anhte hkying ten shagu, manit sakan shagu hta anhte hkungga nawng ai re. Dai majaw hkungga wan ngu ai gaw galoi n mai si. Dai gaw, hkungga wan si lu na n rai. Hkungga wan galoi n mai si, matut manoi rai ra. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe nawku ai wenyi wan, shani shagu na anhte a asak hkrung lam, Karai Kasang hpe nawku ai lam n mai hkring mat ai. Galoi mung re. Dai majaw madat mara ai hkungga, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga, dai gaw daw jau ai hkungga, dai gaw nawku ai lam re, ngu hpe tsun mayu. Bai na, tatut hta hkrang shapraw ai. Madat mara ngu gaw tatut hta hkrang shapraw ai. Na la sai mungga hpe Abraham gaw tatut hkrang shapraw ai hta sa wa ra, makam masham hta magam bungli lawm ai, ngu ai. Hkristan asak hkrung lam gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hta lai nna, kaga Hkristan asak hkrung lam hta gaw, anhte magam bungli hta makam masham lawm ra zawn, makam masham hta hpa baw lawm ra ai, magam bungli lawm ra. Abraham gaw kam na Ura kaw n nga taw ai, pru sa ai. Dai gaw madat mara lam, dai gaw daw jau ai lam, dai gaw nawku ai lam re ai. Dai gaw Karai Kasang man hta hkungga re. Dai majaw tatut hkrang shapraw ai lam, Karai Kasang a lam hpe manu shadan ai lam, shi ga hpe manu shadan ai lam re. Tsawra ai lam gaw, tsawra jang gaw shi ga hpe manu shadan ai, manu shadan ai. E law, e law, Karai Kasang, e law, amen, aleluya, n-gun lu dik e law, nga. Asak hkrung lam hta dai hku bai asak n hkrung ai. Dai gaw tatut sakse n nga ai, daw jau ai lam, sakse n nga ai hkungga re ai. Sadi dung ai lam, titsa shijin, shi a magam bungli, shi a ga hpe sadi dung ai, shi n ra ai hpe n galaw ai, dai gaw shi hta sadi dung ai lam, ga sadi dung ai lam. Yoba gaw, Yoba 2:9:10 hta e, shi a makau grup yin manaw manang ni yawng shi e kabai da, shi madu jan du hkra, ning wa e, nang daram kamhpa Karai Kasang daram n hkye la, daram htum mat wa hkyen tim n hkye la, nang mung si mat wa sanu, nga i. Rai timung, n-gup hte pyi n shut ai, nawku ai lam, daw jau ai lam, n-gup hte pyi n shut ai, dai gaw sadi dung ai lam, Karai Kasang hta myit maju jung ai lam re. Dai majaw ya dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu sai ngu ai kaw na, anhte asak hkrung lam hta mung dai mungga hta sadi dung ai lam, alu ja gumhpraw hte seng ai lam hpe sadi dung ai lam, htam shi kaw na htam mi sadi dung ai lam, chyeju dum a lu, lam yan shagu le i, Karai Kasang hte seng ai lam hpe sadi dung ai lam, Dai na Karai Kasang n ra ai hpe n galaw lam, dai gaw sadi dung ai lam re. Dai gaw sadi dung lam, dai gaw hkungga re, dai gaw anhte daw jau lam. Masha ni ga hku nga, ဝတ်ပြုကိုးကွယ်, ဝတ္တရားကိုပြုတယ်, tatut. Jinghpaw gaw daw jau ai ngu, daw jau ai ngu, tatut hkrang shapraw hpe tsun ai, tatut galaw ai, dai hpe hkungga nga ma ai, tsawra nu wa ni e. Dai majaw, Karai Kasang shani shagu na anhte sak hkrung lam hta hkungga daw jau ngu dai marai. Dai na tengman ai lam, tengman ai hku na asak hkrung lam, mai kaja ai hku na asak hkrung ai lam gaw, daw jau ai lam re. San seng ai hku na asak hkrung ai lam gaw, daw jau ai lam re. San seng ai hku asak hkrung ai. Karai Kasang n ra sharawng ai lam hpe koi gam ai lam, shi a magam bungli hpe daw jau ai lam hta sadi dung kangka ai, tengman ai lam ngu ai mungga kata gaw sak hkrung ai le, tengman ai Hkristan asak hkrung lam, dai gaw daw jau ai lam re. Bai na ahkyak tawn ai lam, ဦးစားပေးခြင်း, kaga ni yawng hta shi hpe lata la ai, kaga ni yawng hta shi hpe ahkyak tawn ai, kaga ni yawng hta shi hpe manu shadan ai, kaga ni yawng hta ahkyak ai hta grau nna ahkyak shatai ai, dai gaw daw jau ai lam re, ahkyak tawn ai lam re. Dai gaw daw jau ai lam, dai daw jau ai lam gaw hkungga re ai, tsawra nu wa ni. Dai majaw ya dai ni anhte asak hkrung lam hta, shani shagu na anhte lata la lam, hpa hpe anhte lata la, shani shagu na asak hkrung lam hpe lata la taw mung, anhte daw jau lam re. Karai Kasang a mungga hte, mungkan a lam hte, myit anhte hti mat sai, mungkan ga a lam ni hpe n hkan dagraw ai sha, lani hte lani Hkristu hte bung pre arawn alai hpe dagraw wa na matu re ai. Myit masin ningnan hte bung ai arawn alai hte dagraw wa na matu re ai. Dai hkungga rai sa, nawku ai lam rai sa, daw jau ai lam rai sa. Dai majaw, mara hpe koi gam ai, Karai Kasang n ra ai hpe koi gam ai, Yawsep, 38 hta, ningpawt 38 hta, hku shi hpe yu ai shaloi daw mu lu ai. O, Potipa jan gaw shani shagu shi hte yup ga nga tsun ai. Rai timung, hpang jahtum shi tsun ai ga, ndai ram kaba ai yubak hpe Karai Kasang a man hta ngai gara hku galaw lu na ta? Jep ai tara masha num hkum shaw nga hpe hkrit na i, dai ten hta jep ai tara n nga shi ai. Jep ai tara hpe hkrit nna, yubak hpe koi ai n re ai, Karai Kasang hpe tsawra majaw yubak hpe koi ai she re. Tsawra ai kaw na sa, nawku ai, dai gaw daw jau ai lam rai nga, dai gaw hkungga rai nga, hkungga re, Karai Kasang man a hkungga. Dai mai kaja hkungga hpe shi nawng ai shaloi, yu tengman ai hku nna shi asak hkrung ai majaw, chyoi pra ai hku nna shi asak hkrung ai majaw, mai kaja hku na asak hkrung ai majaw, hpang jahtum shi le htawng de gade ram ningsin chyip rai na arum ara le hkrat mat htawng rawng mat ai timung, hpang jahtum Karai Kasang nan bai sharawt la ai. Dai gaw tsawra nu wa ni, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpang hte sha sadi dung let, Karai Kasang n ra hpe sha koi let, hkungga nawng ai asak hkrung lam rai nga yang, na dinghku hta, na asak hkrung lam hta, ru ai, yak ai, hkak ai, gade ningsin chyip nga hkying ten ni nga ai rai timung, Karai Kasang tawn da ya ai nhtoi, mai kaja ai nhtoi naw nga ai. Haleluya. Dai nhtoi ni naw nga ai. Dai daw jau ai asak hkrung lam hta sha, nang ngai asak hkrung nga ga. Hkungga machying hku na sha asak hkrung nga yang, dai hkungga gaw galoi kaman di la n byin ai. Karai Kasang hpe tsawra let sha nang hkawm sa taw nga kata gaw, mungga hte sha madat mara let nang hkawm sa nga kata gaw, ru yak tsin yam mung law law hkrum na re, yak hkak ai lam mung hkrum na re. Karai Kasang a ga sadi hte woi wa ai Hkanan mung hkrun lam mung, grai pyaw hkrun lam mung n re ai gaw, yak ai gaw, sha na lam yak ai. Mungkan ga na hkum sai shan kaw e grai ngan rai na, jaw nga na matu, sha na matu, shan n nga ai, mana muk jaw sha jaw shaw sha. Dai re, sumsing mungdan kaw na yu hkrat wa, mana muk sha n mu ai, n pyaw ai hkrun lam, hka hpang gara amyu myu mayang manghkang hkrum ai, hpyen hkrum ai. Rai timung, shi a ga kata hta sha hkawm nga ai ni matu gaw, hpang jahtum Hkanan mung shang mat wa sha re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya dai ni anhte nawku ai ngu ai gaw daw jau lam, Daw jau ai ngu gaw, anhte hkungga re. Dai gaw tatut, Israela amyu sha ni kam na me Egutu mung gaw pru wa, pru ra, pru yang she Hkanan mung de du na. Anhte asak hkrung lam hta mung dai hte maren sha re. Nang kaw na pru jang she wode shang nga, dai lachyum re. Ya hkungga ngu mung, anhte asak hkrung lam hta, shani shagu na asak hkrung lam grai ahkyak ai. Dai majaw, tsawra ai ngu ai, mara hpe koi ai ngu ai, tsawara ai lam kaw na sa. Dai majaw, nawku ai lam a akri gaw tsawra ai lam kaw na re ai. Tsawra ai lam kaw na sha n rai yang, na a daw jau ai lam gaw, lama ma, Karai Kasang kaw na lu mayu majaw kun, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu mayu majaw kun, alu bang ai nga mung, tsawra ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai kaw na sha n rai yang gaw, na a daw jau lam gaw lama ma ra ai majaw sha rai na re. Tsun mayu gaw, Karai Kasang hte ape yu hku, si pwa ye ze toi hku na toi la ai hku rai na re. Rai timung, gaja wa nawku ai lam a majing gaw, daw jau ai lam, hkungga majing ngu ai gaw, tsawra ai kaw na sa wa. Tsawra ai kaw na sa lu na matu mung, Yesu Hkristu a wudang lam, wudang ntsa hta galaw da ya ngut sai, shi a asak sai hkaw ya sai, yubak a gawng malai, wudang ntsa hta si hkam ya ai hpe, myit mu myit hkut ai hte, aw, nye a yubak a gawng malai, dai ram ting wa nye matu hkam sha ya hka, chyeju dum ai law, ngu ai myit masin gaw, chyeju dum ai myit masin hte daw jau ai. Chyeju dum ai myit masin hte Madu hpe bai tsawra ai. Chyeju dum ai myit masin hte Madu a mai kaja lam hpe bai daw jau ai. Karai Kasang a magam bungli hte ngai jut mi hta, ngai a gara hku ngai chye lang hkam na, Karai Kasang a sasana hta ngai gara hku timung ngai chye, lama ma gaw ngai shang lawm mayu ai law, katu taw ai myit masin, tsawra ai kaw na. Dai tsawra ai gaw chyeju dum ai kaw na sa wa ra. Dai chyeju dum ai kaw na sa wa lu na matu gaw, chyeju galaw da ya sai hpe chye na hkawn hkrang ai wa sha, chyeju dum na ra ai. Dai chyeju hpe chye dum ai wa gaw, dai chyeju Madu hpe tsawra na ra ai. Chyeju Madu hpe tsawra jang, chyeju Madu hpe, chyeju Madu n ra ai hpe koi na ra ai. Chyeju Madu hpe ahkyak tawn na ra ai. Chyeju Madu a yaw shada lam hpe gaw, tinang a yaw shada lam re ngu na galaw na ra ai. Tinang myit ra hta grau na, chyeju Madu a myit ra ai lam hpe hkawm wa na ra ai. Dai gaw daw jau ai lam rai sai. Dai majaw, tsawra ai kaw na she sa ai. Ya dai ni, tengman ai nawku daw jau ai hkungga majing, anhte asak hkrung lam hta, gaja wa nan madat mara ai hkungga majing, arawn alai hku na, san seng ai hku na, Karai Kasang hpe daw jau ai hkungga majing, shi hpe ahkyak tawn ai hkungga majing tai lu na matu gaw, shi a chyeju hpe nambat langai chye na ra. Nambat hkawng gaw, shi a chyeju hpe chye na jang, nang shi hpe tsawra wa na ra ai. Nang shi hpe tsawra jang, shi a ga matsun hkan na ra ai. Dai majaw, Yawhan 14, daw kaji 15 hta, nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai, da. Dai gaw, tsun mayu gaw, nanhte ngai hpe n tsawra myit yang gaw, nye a ga n madat na rai myit dai, ngu ga rai nga. Tsawra jang gaw, tsawra ai a sakse gaw, tatut hkrang shapraw ai lam gaw, tsawra ai lam a sakse gaw, nye a ga hpe madat ai lam, shi hta sadi dung ai lam, shi n ra hpe koi kam ai lam, kaga lam ni yawng hta shi hpe ahkyak tawn ai lam, ndai sa wa na, tsawra jang dai ni sa wa na ra. Shakut nna n re yaw, byin taw ai she re. Dai majaw, nawku ai lam ngu ai gaw, shakut ai n re. Nawku daw jau ai hkungga ngu gaw, shakut na galaw baw n re, byin taw baw she re. Dai majaw, Marku 12 daw kaji 30 gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra lu na re. Dai gaw, myit masin, hkumhkrang, n-gun lagaw mahkra tsawra lu na re da. Shakut na tsawra na hpe tsun ai n re, byin taw na. Hpa majaw, tsawra lu na re. Ya anhte myit yu yang gaw, loi na zawn gaw, ngai e myit masin mahkra hte, n-gun lagaw myit mang mahkra hte, ga galoi aten tup shi hpe wa tsawra ra na i? Gara gaw aten tup wa shi a ga hpe madat ra na i? Rai timung, shi hpe gaja wa tsawra jang gaw, shi matu sha myit. Ya kaga mungkan ga na, anhte sum tsaw sum ra hpe myit yu ga. Tsawra sai nga chyu na jahpawt jajau jau mung, good morning mung, kadai n tsun ra. Shi hte sa jahkrum na matu ma lit n li ai. Gade mawdaw sau gade ma na nga tim, gade sengke sau gade ma na nga, gade yak hkak jam jau ai nga tim, shi hpe lu hkra sa hkrum ai. Dai ni lai di mat wa ai gaw, shi grai lit li ai i? N li ai. Grai kajang grai yak hkak ai lam hpe lai di mat na, tsawra ai lam sa hkrum ai. Nang hte sa hkrum na matu gade yak ai shadu ai ma n nga ai. Ya i grai yak yak hkum sa lai, n re sa na, dai tsawra ai lam. Kadai n shadut ai, shi hkrai shi byin taw she re. Shi hkrai shi byin taw she re. Dai majaw, Shawlumon mahkawn ga kaw gaw, lahkawng kaw, kaning nga ta ngu yang, ngai tsaw ngai ra ai jan e, da, ngai tsaw ngai ra ai wa gaw, da, htaw bum lang ni hpe lai di wa nna, da, ngai kaw du wa ra ai, da. Rai gaw, Shawlumon shi tsaw shi ra ai wa hpa baw ta ngu yang, kai rai na, achyang san ai myit karu num re da, ra na zawn zawn n san ai, tim hkrai tsaw ra ai, da. Hpa baw hpe madun da ta ngu yang, Hkristu hpe madun da re. Tsawra na zawn zawn n san ai, yubak kap ai ni naw rai nga yang, mara dat ya na ni zawn zawn re n rai yang, Yesu Hkristu gaw anhte a matu, htaw bum lang ngu ai yak hkak ai lam, wudang tsinyam hpe shi hkam sha nna, lai di wa na, shi tsawra ai shinggyim masha anhte kaw du wa re. Amen. Shi a tsawra myit e. Dai hpe nang chye na jang, ning re ai sha ngai hpe tsawra ai wa, ngu hpe nang chye na jang, nang gaw shi a ga hpe madat wa na ra. Dai shaloi shi ra ai lam hpe nang galaw wa na ra. Dai gaw daw jau ai lam re. Dai gaw hkungga re. Dai majaw, shani shagu na anhte asak hkrung lam hta, nawku daw jau ai hkungga re ngu hpe anhte hkam la ga. Shani shagu na anhte arawn alai, anhte daw jau ai lam, nawku daw jau ai hkungga re ngu na hkam la ga. Ngai hkungga nawng nga nngai ngu na hkam la ga. Dai loi anhte asak hkrung lam hta, gaja wa nan tengman ai hkungga majing, nawku daw jau ai hkungga, ya dai ni tai na ra ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw ya dai ni anhte asak hkrung lam hta e, hkungga, tengman ai hkungga ngu ai gaw, daw jau ai lam re. Daw jau ai lam gaw tsawra ai lam re. Tsawra gaw chyeju tara kaw na sa re. Dai majaw Yesu Hkristu a chyeju tara, hkye hkrang la ai chyeju tara hpe nang chye na yang, nang shi hpe nang tsawra yang, shi a mai kaja lam hpe nang daw jau wa na ra. Mi tsun sai, myit masin mahkra, kraw lawang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, shi hpe tsawra wa. Shi a matu nga yang, hpa baw sha mi galaw lu yang, galaw lu u ga, ngai galaw gwi ai. Gade mi yak hkak jam jau u ga, galaw gwi ai, ngu byin wa na. Dai gaw daw jau ai lam re. Dai gaw shani shagu na anhte Hkristan a asak hkrung lam hta daw jau ai hkungga lam re. Dai majaw hkungga daw jau let Karai Kasang a arawng hpe shapraw ai ni tai ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu ai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Rai yang gaw, anhte ya mahkawn langai mi hte i, ngut ai hpang e.